Azadi hoó de yián de asé, añárattú gulamir dóilla ói giyé goi. Azadir kéyal goró. Báiyain ókkol, azadir kéyal gorí añára. Zar zar demakoré tete loiyóre Arkanor zobinoré loi, zar zar báfa tete báfiyoré de asé, uggúa gurúfor mazé asé, zomi asé de, híyanor mazé de asé, foggún de asé, ettefak óiyoré, decor lari ekor muzain goríyoré de asé, ham gorí na. Yián óilde Arkanor zobinor muhábbot, Arkanor zobinor ador, Arkanor zobinor doiya. Ze honó zagat zaiba zo, ze honó zagat zai, honó koum de asé, Ruáingga koum hoó de íba, cánti nái, cánti nái. Ela báiyain, añára e hálotor kiyá fori gelam boi, nizeré nize no boni dóite gile, nizeré nize zodi boni no fari dóite gile, Allah taala de asé, añáráre de asé, ettefakir mazé banai no faribo. Age nize boni, boniyoré, nizor koumoré sini, nizor koum sini, nizor koum sini dóite gile, tóile añára boni faijjum. Ek báiye ek báiye mari féler, ek báiye ek báiye zorai di féler, ek báiye ek báiye hínsa gorér. Ín de asé, musolmanor de asé, musolmanor bútore nái. Musolmanor hásiyot endilla no. Musolman ne, íba cóñçottu cóñço ók, gurattú gura ók, dhoóñrottu dhoóñr ók. Íbaré de asé ador doiya gorá foribó, bái. Aijja eggúa añára Arkanor zominor koum óiyoré ezzone ezzone dei no fari de yián de asé, yattún añára naforot, yattún añára begairot añára. Allaye de asé banai de duniyair mazé de asé, zedún koum asé, koum ínor bútore de nái fúalla, añárar dóilla. Hé? Ze zagar mazé añára Allah taala de asé añáráre anaiyé, ze zeddúror mazé así, koum ínor gairotoré ínoré soó na, híinoré saiyóre, e decor bacinda ókkole, e decor koumoré saiyóre añára iborot hásil gorí na. Añárar aib beggúnore tuar de. Añárar aiboré tuai, dhoóñr gorí de asé, gá goittó saár de, fool kuur banaibólla saár de, zaré, zaré te hooribólla, zarún te mari félaibólla, de asé, zar hándanoré te dei no fare fán, zar koumoré te dei no fare fán, zar fuain te dei no fare fán, héndilla de asé cail gorédde dehódde no ni. Malaysiar mazé ze mamalagan óiye, añárar koumoré de asé hóraf banaibólla héndilla de asé thiañ foicá diyoré, Malai koum ókkoloré de asé héndilla abas ókkol uthádde. Ettún aró de asé, añára ki gorír? Háil loir duk gorír, añárar fisali fori roiyé de añára hoi no fari. Tálla hoódde báiyain, zar boitta te uñciyar ói táki. Bad dua de asé beggún há. Allaye duniyar mazé zetodin jan yián rakíbo, etodin de asé Allah taala de asé rizuk yián zari rakíbo. Koumor ador muhábbot sini, koumoré forisoy loi, héngori de asé añára táki. Añára hodún báiyain, háilla lottur ki gorá cúru óilo de. Gurúfor mazé zedún báiyain ókkol asé de, honókiye de asé, tarár bála báippe de asé né? Ar de asé honó kessú goillé, adminor uore zagói. Te admin íba koumor de asé doc bái dola gorí uore de asé, ki nam boli hoó de, koumor hóbor, koumor hálot, hín de asé buzíbolla, fúnibolla, ítara uggúa gurúf banaiyé, aññí edde tuñí hoijja diyum, ar uggúa báile aññí loi hoijja diyum, ítara goni zane né ki? Admine ki goittó? Íba zendilla bái, aññí endilla bái. Íba ekkán de asé, íba uggúa gurúf bainné, íba de asé zimmadari loiyé deri. Bóçor gorí híbar uore zagói. Admin ókkolor uore zagói. Yián noó to. Íba yó añárar dóil bái, íba yó añárar dóil duk gorí hádde, íba yó añárar dóil fulzain asé. Buijjó niya? Añára hoijja diyum. Gurúfot hoijja di admine ki goríbo? Nela di fare de duriri. Íba bisar gorí faribó? No, ekkán de asé mojlis, dui báiye ekkán mojlis bainné, mojlis yíanor mazé házar bái aiyóre de asé ekkán hotá fúni fare. Koumor hóbor gorí loi fare. Koumoré seton gorí di fare. Bafe fuaré dei no fare fán, fuainde baf maa dei no fare fán. Héndilla de asé Ruáingar bútore de asé sail saladde. Ruáingar de asé ek báiye ek báiye ador muhábbot no tákan gorí féledde. Age endilla accíl né Arkanor zobinot táite Ruáinga? Uggúa kura doraito de báfito de. Ek górot uggúa kura doraile mui no doraim, fálana dorai dói. Eén hoitó de uggúa koum. Aijja e koum de asé, gura sailé mari féler, bura sailé mari féler, lidar sailé mari féler, mujahid sailé mari féler. Keén de? Hé? Añárar bútore fitna gola der de yíanore de asé, añárattú moza lager. Añárar yíanore de asé, añára de asé sóli no farir. Añárar bútore fitna hone gola der de. Añára ekzone ekzone dei no farir, hone gorer de. Añára yían forisoy gorí no farir. Forisoy yían gorá foribó. Só, bái buri Malaysia giyé de, Malaysiar mazé doijjattú 2 mac baade, 3 mac baade, 20 din baade, 10 din baade, endilla endilla foóñsor gorí de doijjattú. Mootore de asé doijjar mazé háwala gorí de endilla giyé de báci óre hodún manúic. Híinore de asé fitna gola dibálla Malaysiar de asé zagar mazé e koumore dei no fare héndilla de asé hondilla siyasot gorer. Toi ítara siyasot yíanore de asé óde óde Malaysiar mazé de asé gorom gorí diyé né. Etolla bái ain, foror góror se foror dhor. Ze ziyót asé yían mazé de asé insán uggúa sailé zeén gorí fare. Hossor fini, hossor kúli óre de asé, rasta foiçá de asé, lenda muna duñrí fare. Kiyólla yían ítar hásiyolot. Hálali cíc háibolla kucíc goródde óile hálali cíc Allaye hábaibo yó. Háraming zodi háito sódde Allaye hódde háraming hábaibo yó. Tóile beggún nizor bútore ettiyar. Aijja kén añára no báfir. Añárattú báfibar thaim giyé goi. Báfi na, añára báfi loi. Foror góror foror duar añára tákiyum hotodin aró. Nizor azadire nize zodi no loidde óile honókiye loi no dibo. Nizor mehénnot gorí nize zodi rizuk no hábaidde óile honókiye rizuk aní no dibo. Zeén niki rizuk kamaibálla gúmottu uçír binná fozorottu mazé hamot lami zor goi, raitor mazé hamot zor goi. Yá Arkanor zobinolla héndilla de asé, raite edde dine mehénnot gorá foribó. Tóile azadi, cánti de asé, yían de asé, añárar fuzzí ain de, añárar aibó de, anuwala nosol ókkol ine faibo de. Ó mor báiyain ókkol, meherbani gorí, zedún báiyain ókkol añára gurufór mazé así, Allah taala de fottí uggúa báiyaindóre de asé sóiyi salamot rakíbolla, nizor koumor ador muhábbot Allah taala de asé fottí uggúa báiyaindór dilor mazé dibolla, koumor bútore nattafaki golai no dibolla. Ek báiyoré ek báiye dei faribán. Ze guruf asé, gurufór mazé asé, nizor koumor báfa sinta gorí faribán. Endilla de asé, fottí uggúa báiyaindóre Allah taala de asé toufik nosib gorouk. Endilla no. Koumor ador hóde yían beci. Nizor fuzzíyain, nizor maa baf, nizor hándan, yá uggúa alok ishtadar. Nizor koum hóde íba uggúa alok ishtadar. Kafer ókkole ziyán sar, añára de asé, tarare híyan goríbolla de asé, añára ki gorí de, rasta gorí di. Híyanore rasta gorí di tarare, añára. Allah taala hár uggúa báiyaindóre de asé, hár ekkán zagattú koumor ettafakir mazé aníbolla, nattafakittú Allaye de asé basai rakíbolla, Allar hañsé beci dua gorír. Fottí uggúa báiyain de asé, nizoré nize de asé, tarár dilot mazé honnán Arkanor zobin azad goríbar, koumoré zulumottú nejat dibar mossús. Allar rastar mazé tará neeliyóre, e murár bútore, zoñlor bútore de asé, eé, eén ekká osto giyé goi de, góror bútore tái no farer, zor edde boiyarolla. Arkanor zobinor mazé tará keéngorí óre de asé rait din guzaredde yían onorá añára beggúne dekír né. Modot sára. Hodún báiyain de añárálla zan dite giyé, ítararé añáráttu de asé ki gorá foribó? Modot gorá foribó. Arkanor zobinor mazé añára Ruáingar modot loiyóre de asé tará saman ókkol zurai faridde yían noó. Allaye de asé taráre gonimotor mal dedde. Tarár feçor hóbor lowa ki? Tarár zodi feç cánti táke de óile, ítarattu usol nusol beggún fuainná táibo. Tarár feço ocánti óiye de óile, taráttu fuainnar uddúa asé usol uddúa laibó. Lekin añárattú e cic yián sára azadi hoóde yián de asé, koumor zindigite no faibó. Añárálla jan dite giyé dé. Añárálla de asé tarár fuain aindóre maa baforé kurbani diyóre. Tará mura bútore goilló goi dé. E bái, endúr uzu kéyal gorí na. Ze ze duruttu faro duruttu goró. Ze ze duruttu faro duruttu goró bái, en ókkol. Eén uggwá okto giyé goi dé, Bangladec agagura faní ói giyé goi, Borma agagura faní ói giyé goi. E zagar mazé murar bútore keéngorí táke de añárar bái ennún. Kéyal yián gorí né? Eé? Hóde añáráre zulum gorér, añáráre hóde endila gorér, ondila gorér, zulum nize loidde ar zone gorédde noó. Zar ham te no goillé, Allah taala de asé onoré de asé zulum añáráre, zulum musollot gorí dibou. Allar azabottú basi táki, nizor koumor ikká kéyal gorí, Arkanor zobinor mujahidor ikká kéyal gorí. Ar zone fitna golai de diba, añárattú kéyal gorí zana foribó, añárattú sini zana foribó. Hailla ziba guruf or mazé asé matamati diyé, inor bútore añára ettefaki guruf or mazé asé de bái, ene inor bútore fitna golai diyé de. Maincór hotáttu buzá za, maincór lobi gorí dentú buzá za. Manúic íba hon manúic. Ettefaki gorí de asé, no ettefaki gorí de diyan. Manúic íba Allah, añárattú gurufot honó zorurot no. 24 gónta no. Zindigi bór gurufot manúic aníba manúic íbare. Aijó foijjonto zodi koumor báfa, koumor de asé mosibot aijó no sinódde óite gile, zar mosibot te no sinódde óite gile, íba manúic no. Allah taala de asé íba insán hoi duniyar mazé foóñsai diyé de. Manúic hoilé manúic íbattú cúa foribó. Manúic íbar aga matá beggín íbattú siná foribó. Manúic íbattú koum siná foribó. Manúic íbattú din Islam siná foribó. No sinódde óite gile manúic no. Hottór fitna golai dessó. Ín báiras, ín koumor báiras. Fura koumolla abas tuliyóre aiccé de, fura koumor azadi hásil goríballa abas tuli aiccé de. Tarár mehénnotor zoriya añárar koumor azadiré Allah taala de asé am korib dibo buli acá de ummid gorír, Allattú beci beci magir. Toi itarár hotá hoiyé de abas Cék Burháne de asé ze abas ókkol fura koumolla tuillé, iínoré de asé añárattú fúniyóre de asé amól gorónnan zorurot. Bec hotá hoibólla nosai. Toi hár uggwá báiyainde de asé añárar gorónor bútoror mujahéd báiyaindólla dua goríba. Duar sáte de asé tarálla mehénnot gorá foribó. Añárálla jan dibolla giyé de. Añárar wotónor mazé añára zai no farir de, añárar zagar mazé tará jan dibolla Allah taala de asé taráre kobul goijjé de. Héçe bútore de asé taráre Allah taala de asé añára zedún de asé baire ói giyé goi de báiyain ókkol así, híinottú de asé modot gorí, modot goróiya bonibolla Allattú beci beci magir. Allah taala añáráre modot goríya banouk, taráre de asé jan doiya banaiyé, añáráre de asé mal doiya banouk. Hár uggwá báiyainde de asé, onoráttu uggwá de asé nesab kéyal gorá foribó, fottí ekkán din, fottí ekkán mac. Añáráttu de asé íba cic íba zari táka foribó, ze ze durottú faro hé durottú héçe foóñse fán. Ar añárar de asé zin, añára de asé de dec yíanor mazé ze manúiccún añárar de asé baiyet goráil, fottí uggwá báiyaindóre de asé Allah taala sóiyi salamot rakók, cic yíanor uore de asé borfúr modot goríbolla Allah taala de asé hár uggwá báiyaindóre amól goríbolla Allah taala toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.